Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nyamulani mtanda wanu, Mpulumutsi akutero. Ngati mukufuna kukhala wophunzira wanga, dzikaneni nokha, dziko lisiyeni lokha, ndipo modzichepetsa nditsatireni Ine. Nyamulani mtanda wanu, musalole kulemera kwake kudzazitse mzimu wanu wofooka ndi mantha. Mphamvu zake zidzalimbikitsa mzimu wanu, kulimbikitsa mtima wanu ndi kupatsa nyonga mkono wanu. Nyamulani mtanda wanu. Tsono mphamvu zake, zoopsa zonse modekha mudzapirira, kukutsogolerani ku nyumba yanu yabwino koposa, ndiponso chipambano pa imfa ndi manda. Nyamulani mtanda wanu ndi kutsata Khristu, musaganize zowutula pansi mpaka imfa, popeza ndi yekha amene wanyamula mtanda, angathe kukhala ndi chiyembekezo chovala msangamutu yaulemu. Kwa Inu, Ambuye wopambana, amene muli mmodzi mu Utatu, matamando onse pa nthawi zosatha akwere kwa Inu. Tipatseni ife pansi pano kuti tione moyo wakumwamba umene siudziwa malire. Chilimbi 1. Mulungu sadakanize Mwana wake koma adampereka kuti azunzike chifukwa cha ife. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga, mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira Inu, Inu nokha, ndachita choipa pamaso panu, motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo. Ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, Inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu, mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero. Ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso, mufulatire machimo anga, mufafanize zoipa zanga. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu, muike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse Mzimu wanu Woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa Inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poimba za chipulumutso chanu. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene inu imakusangalatsani, ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi inu mutakondwera nayo. Nsembe imene inu Mulungu mumalandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, inu Mulungu simudzaunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu, mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zootcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu la nsembe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Ame. Mulungu sadakanize Mwana wake, koma adampereka kuti azunzike chifukwa cha ife. Chilimbi 2. Yesu adatikonda ndipo adakhetsa magazi ake chifukwa cha ife, kuti atichotsere machimo athu. Inu Chauta, ndamva za mbiri yanu, Inu Chauta, ntchito zanu zandiwopsa. Muzichitenso masiku ano, zikhale zodziwika makono, ngakhale muli wokwiya musaiwale chifundo chanu. Mulungu adabwera kuchokera ku Temani, Woyera uja adabwera kuchokera ku phiri la Parani. Ulemerero wake udaphimba mlengalenga, dziko lonse lapansi linkamutamanda. Adawala ngati dzuwa, kunyezimira kunkatuluka m'manja mwake, m'mene adabisamo mphamvu zake. Mudapita kukapulumutsa anthu anu, mudabwera kudzalanditsa wodzozedwa wanu. Mudapondaponda pa nyanja ndi akavalo anu, ndipo madzi amphamvu adavwanduka. Izi ndazimva, ndipo thupi langa likunjenjemera, m'kamwa pfuu chifukwa cha phokoso. M'mafupa mwazizira, ndipo mawondo akuwombana, ndikudikira tsiku la chilango chimene chidzagwere amene akutithira nkhondo. Ngakhale mikuyu ipande kuchita maluwa, mipesa ipande kukhala ndi mphesa, mitengo ya olivi ipande kubala zipatso, m'minda musatuluke kanthu, ndipo nkhosa ndi ng'ombe zithe m'khola, komabe kwanga nkukondwerera mwa Chauta, kwanga nkusangalala chifukwa cha Mulungu Mpulumutsi wanga. Ambuye anga, Chauta ndiwo amandipatsa mphamvu, amalimbitsa miyendo yanga kuti ikhale ngati ya mbawala, kuti ndikafike mpaka pamwamba pa phiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adatikonda ndipo adakhetsa magazi ake chifukwa cha ife kuti atichotsere machimo athu. Chilimbi 3. Tikupembedza mtanda wanu, Ambuye, ndipo tikutamanda ndi kulemekeza kuuka kwanu koyera, popeza mtengo wa mtanda wabweretsa chimwemwe ku dziko. Tamanda Chauta iwe Yerusalemu, tamanda Mulungu wako iwe Ziyoni, paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako. Amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako. Amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobe mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tikupembedza mtanda wanu, Ambuye, ndipo tikutamanda ndi kulemekeza kuuka kwanu koyera, popeza mtengo wa mtanda wabweretsa chimwemwe ku dziko. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 52:13 mpaka 15. Mtumiki wanga adzapambana pa ntchito yake, adzakwezedwa ndi kulemekezedwa, ndipo adzalandira ulemu waukulu kwambiri. Anthu ambiri atamuona adadzidzimuka, chifukwa nkhope yake inali itasakazika, kotero kuti sinkachitanso ngati ya munthu. Maonekedwe ake sanalinso ngati a munthu. Chimodzimodzinso anthu a mitundu yonse adzadodoma naye, mafumu omwe adzasowa naye chonena, popeza kuti zinthu zosawawuzapo chiyambire adzaziona, ndipo zinthu zosamvapo n'kale lonse adzazimvetsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chifukwa cha ife, Khristu anali womvera mpaka kuvomera imfa. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Pamwamba pa mutu wake adalembapo mawu osonyeza mlandu womuphera akuti, Uyu ndi Yesu wa ku Nazareti, Mfumu ya Ayuda. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pamwamba pa mutu wake adalembapo mawu osonyeza mlandu womuphera akuti, Uyu ndi Yesu wa ku Nazareti, Mfumu ya Ayuda. Mapemphero. Chifukwa cha ife, Momboli wathu adamwalira ndipo adayikidwa m'manda ndipo adaukanso. Ndi chikondi chochokera pansi pa mtima, tiyeni timpembedze ndipo tipemphere. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu Mphunzitsi wathu, chifukwa cha ife mudali womvera mpaka kuvomera imfa. Tiphunzitseni kuvomera chifuniro cha Atate mu zilizonse. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu, moyo wathu ndi imfa yanu ya pamtanda, mudagonjetsa mphamvu ya woyipayo kudzanso imfa. Tiloleni tife nanu limodzi ndi kuukanso nanu mu ulemerero. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu Mfumu yathu, mudasanduka wosafunikira pakati pathu, nyongolotsi osati munthu. Tiphunzitseni kudzichepetsa komwe inu mudapulumutsa nako dziko lapansi. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu chipulumutso chathu, mudadzipereka nokha ku imfa kamba ka chikondi chanu pa ife. Tithandizeni kusonyeza chikondi kwa wina ndi mnzake. Ambuye mutichitire chisoni. Khristu Mpulumutsi wathu, pamtanda mudafungatira nyengo yonse ndi manja anu otambasula. Bweretsani pamodzi ana a Mulungu obalalika mu ufumu wanu wa chipulumutso. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, yang'anani mwachikondi anthu anu, chikondi chimene Ambuye athu Yesu Khristu adatisonyeza pamene adadzipereka wokha m'manja mwa anthu ochimwa ndiponso kusautsidwa ndi ululu wa mtanda. Popeza ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.